Dame di debata na sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di minggu ta sadarion ima minggu info kafit. Nomor 8 juon namau jadi alusak kumaibana. Alani tatangi homa atani debata nagabe berita nauli dihita. Na tersurat di 2 Musa 33 ayat 15 Rodi 20 dohot topik debata haroroan ni pasu-pasu. Tapai hutihu mahujahami songono mahatana ayat 15. Alai ninna si Musa ma tu Jahoba. Molo sototong bohimi manguluhok kami, unang niat tugihok kami nakok sianon. Atung marhitisian hamadapok taddaw pabua nang jupangan asini roha au maradopoko au dohot paripemon. Dan marhitisian na dinonganamu hami mardalan pabua marhasurungo nau dohot paripemon maradopon nasa bangso akan di atas tanoon. Dunginin na Jahoba matu si Musa. Nang hataon na didok modeng benok kudih. Ala nang jupangan asini rohaho maradoponau jala au manadaho pola rodigowar. Dungi nina si Musa ma. Ua pataridaho matuau hamulia ummi. Ala nina Jahoba ma. Au paboluson saluhut hatuoku sia joloni bohim jala au majuhon goar ni Jahoba dia rupamu namar taluk ni roha doau sugot dihalak naung tindalupan ni rohaku jala namara si ni roha doau sugot dihalak naung niasian ni rohaku aku ni didok Jahoba dak terbaik ko anggotung marnida apalau bohikon adak tarbay manangise jol mahian marnida au laus mangulu ibana aku ni didok Jahoba idama aduk sada hajongjongon marup mardonok konau ikut disi hojongjong di atas duluk batu jadi dung mamulus samulyokku benokku maho tu bagasan sadarigat ni duluk batui las hukupokku tangaku tuho pai masalpu au mamulus ya dukupatai tangaku idau muma au siapudi ala yang gua pala bohikon dang jadi idau ni manangise di sima sahakna horas madihita saluhukna hiaru petahe tabigi istilah nai humalaput doho nai humarujur ahadu altini nai humalaput gabe wama tahe nai humalaput mulai terhatok mengalusi salah doi gabe humalaput dei ido nai humalaput malale dahanna nai humarujur mabula tatarina anggo nai baho hok do jong-jong serupani bahasa pola nidok nai humalaput nai humarujo ala memang jujuk do songoni humalaput humajujur ala ni berkembang don waingon istilah di tonga-tonga ni parngulut ta siapa hari lebih cepat lebih baik kalau bisa cepat kenapa diperlambat. Jadi orang berlomba cepat. Merdalap hatop. Semua harapan-harapan, cita-cita, keinginan hatop manian. Apalagi melodok sahid hatop manian malum. Juga didok persoalan hatok manian selesai. Lebih cepat
lebih baik. Alai ikut jaga dotong dengkat dole cepat lebih baik. Alai kutong dua dong kajamoton unakku malaput. Molo padok ni halak nasing suku nasing alon-alon kelakon. Bahasa Indonesia na hati-hati itu teh biar lambat asal selamat. Persoalannya juk di kita kurang mampu menunjukkan kesabaran dalam menjalani hidup ini. Mauldo kita secara pribadi menjalani hidup ini penuh dengan kesabaran. Mului hatok manian. Odo ada persoalan nere rupan di debata tubang so Israel. Topik tahun debata haroron di pasu-pasu. Di rok para rekamis nakaning mardongat tutuhani sonang rohaku. Imana do sumber hagogoon. Idok yang nakot tanaposo Yesus baik bagiku. Alai di pataridaho bangsa oddo Tuhan na burjui tu nasida, Tuhan na makkaholongi hitai, mereka sering meragukannya. Songon na lebat, na waru Tuhan, na superduli doh, itu songoni doh di paduk nasida ketika berhadapan dengan masa-masa sulit. Kurang mampu menunjukkan kesabaran. Jalaido na masa ditupuk tau sa sitongna. Molo tapai huti hut latar belakang ditupuk tahun, nabor kak do si Musa nakok tuduluk. Bancalo patik may. Alay di pay may malatsuro ay nabuhado. Kapalilikon, taktuhobyon. Toy, tabad di batata. Taktar ko na pay may mahuni. Tangadong kesabaran. Maka mereka membuat anak lembu jadi sembahan mereka. Sehingga jadu di pamaul songonom may ba? Molo pitabain tapapungu makasere. Pamaul hudo sa sitong na isonang jadi. Ala imanak kaning ketidaksabaran na sida turhato tuntas. Api tahu dokon syarat na tabay ma. Itu ripapungu si papunguon. Kalau lapa jongjokon si sobar na sida. Ala liling si Musa turun. Ido mabe marimas di bata. Ala di tonga-tonga ni rimas. Na pinatuduhon di debata tubang sui ima turpuk tahun ayat 15. Ala ni nasi Musa matu Jahuba. Molo sototong buhimi mangguluhok kami. Unang niya tugihok kami nakok siyanon. Ketika Allah kecewa melihat sikap mereka. Nasodong kesabaran ini. Ngapataridahon dari awal bagaimana Tuhan peduli memperhatikan mereka. Tapi mereka sepertinya selalu ragu akan pertolongan Tuhan. Selalu ragu akan dampingan Tuhan. Itu mabe marimas di bata. Alai di tonga-tonga ni situasi nama remyasima. Dieleh-elek si Musa. Molo di ayat 10 sada di patarida hudo macai jonok do si Musa tu di bata makatain na sida dipatudus songon nama raleale. Bagaimana dekatnya Musa dengan Allah dipatudus songon nama raleale ibaratnya cocok do harua hubungan nasida tabu Allah ni tumpe marimas di bata dan gabe mabiar si Musa alai turhatok do si Musa mangele-helek Tuhani songon na didok dia 15 nak kaning molo soto tong buhimi banguluh kami unang net tugihok kami. Ketergantungan Musa adalah kesaksian imannya dan ngaruk tarula manangaha molo sohodo manugu-nugu kami pas do songone detai di pardalanan Yesus di yulu holong ni tangami manugu-nugua. Ketika Tuhan tidak menyertai, ketika Tuhan tidak membimbing, dangadong tarulah kami
dang boy menon nami manangahan nauli na dinggan. Tumagot dosok. Lebih baik kami tidak bergerak kalau bukan Tuhan bersama dengan kami. Om merasa berserah. Dia hanya menyerahkan hidupnya ke tangan Tuhan. Dia hanya menyerahkan perjalanannya pada tuntunan Tuhan. Songoni matutunian tapatari dahon di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulut tahun. Apapun situasi yang kita hadapi, terlebih di masa-masa sulit, di masa-masa merasa tidak puas, di masa-masa kekecewaan yang mungkin kita hadapi oleh satu dan dua faktor. Manang dia membajuk rohata, manang dia membuat kita kecewa, manang dia membuat pojok roha, pojok pikiran, pojok sudi. Alai di situasi na songoni mahita, info kafit, juju dungi alusakku maibana. Unang manian adok kita, say patujuluhon emosi amarah. Gudang do songoni kola soy saut na pinaningidona itor marima sibana. Tidak peduli lagi kepada siapapun, rasa penghormatan pun tidak ada. Ya dora hubabu songoni, adong dosa ada naposo bantuk tu bapa anak pak, kan ulang tahunku, kasihlah aku hadiah. Iya saya kasih hadiah. Indah bapa nih. Iya hadiahnya apa? Iya saya kasihlah. Ruanak nih mandok pak, kasihlah aku motor. Usiaku sudah 21 tahun, aku sudah dewasa. Tak 10 pitu pemurhu. Nggak 20 sada. Lema motor tua wina. Mekel bapak nih. Tak boleh dok menang dia. Dapat mau ulang tahun nih. Pak mana hadiahnya? Iturin anak nih. Lihatlah di kamar. Di kamar siapa? Ini mana? Di kamar bapak lah. Turlas marohanan nilai mana tu kamar di bapak di bering mak. Nangarong mana ngah? Mana pak? Lihatlah di kamar bapak. Sorong mana ngahan? Masa enggak ada apa-apa? Coba perhatikan. Lama musibah nih bering mana mak? Kalau bibil lorong sih. Enggak ada apa-apa pak. Hanya Alkitabnya. Ya itulah. Itulah hadiah bapak ini. Kalau kita piro, ihong main nih turlau. Terspontan tersonggok bapak nih. Sedikit pun dia tidak berpikir begitu sikap anaknya, amarah anaknya. Tuiban, tertukap. Anggo ibana ngalari be, ngasuguruana. Anggo kita itu hamaina. Tersok bapak nih, tukap songoni. Ilujuk kemah. Sahak matur rumah sakit ternyata di pompa be jantung nih, dang be ngatos be. Doktor si bom matu jabu, iko bom matu anak nih lulu ya anak nih. Bapakmu sudah meninggalin nang. Gimana Peter songkut? Ibaring gimana memudak tu jauh memang tohodo. Selesai mu sudah dikubur mak. Saya maranganangan may mana. Masalah narohana. Iluli mana mal kitapi? Inilah kenangan terakhir buat saya rupanya dari bapak sebuah Alkitab. Ibu imana ma bibeli, ibu kaimana ma. HP ternyata ngai sih ada kwitansi pembelian sebuah motor buat dia. Ngai sih di bagasan Alkitab ngadong si kwitansi pembelian. Kalau mangalak namanya mana? Alai amarah emosional, ketidaksabaran sering menghantui kita. Membuat kita tidak semakin baik, tetapi semakin kacau. Molo tabiring pengalaman ni si Musawon. Songoni nama jonok nah. Komunikasi begitu baik, begitu lancar. Jala pola do dipangidoi mana, dada pola no dipangidoi mana. Molo sohomat dongani hami, molo sobihim, dang molo hami. Dului di batadui. Alai dak sude pangiduan nai diului de bata.
Dia sepulalu hujaha songonomma. Dungi ni nasi Musa ma ua pataridahum matuau hamul yaumi. Dungani mahami dan oke hudungani pe Imam Musa dia 17. Alai dia 10 lalu dungin dan nasi Musa ua pataridahum matuau hamul yaumi. Dang diului. Bahaya do na pinangido ni si Musa tuibana. Maka Tuhan tidak memberikan. Tapi yang terbaik bagi Musa dia berikan. Ujaha Musa udukna ayat 20. Aku ni didok Jahoba dang tarbaik ko anggotung marnida apala bohikon. Airak tarbaik manangisi jol mahian marnida au laos mangulu. Aku ni didok Jahoba idama adong sada hajong-jongan mardonok konau ikut disiho jongjong di atas doluk batu. Adong sada batu ikut disiho jongjong. Ayat 22. Jadi dung mamulus samuliokku bainaku mahu tubagasan sadarigat ni doluk batu. Ketika saya dengan kemuliaan saya lewat, maka saya akan menyimpanmu, maka saya akan mengamankanmu. Dia matur di bata di mana? Isam maho jongjong. Mulai tikelewa tau hubape hutusan, huhukupi peho. Dungi lewat mau, boy ma berengom mau siap pudi. Nang tabereng siani dalam perjalanan hidup kita tidak semua yang kita minta itu kepada Tuhan diberikan kepada kita. Tapi kita harus yakin percaya bahwa selalu yang terbaik yang Tuhan berikan kepada kita. Itu posni rohata. Molo topik tahun takas do didok debata hararuan di pasu-pasu. Kita lahir tidak membawa apa-apa. Tapi sampai saat ini kita masih bisa bernafas. Diberikan Tuhan kebutuhan kita. Lepas dari cukup atau tidak, ale bohado kita mensyukuri. Bohado kita mandok mauliati di si. Dak sudi nata pangidui di pasahat tu hita. Ala boidui mengancam kehidupan, mengancam keluarga. Maaf molohudok rupani godang do di pasu-pasu. Itabai sudi akan narik koti. Tapi itu menjadi bahaya bagi dia. Peristiwa nami goddo perupani songonima mewah ni kehidupani berlebih-lebihan, tapi bahaya bagi dia, bahaya bagi orang tuanya. Kemampuan kita perlu kita jaga supaya jangan terlalu over. Penderitaan kita perlu kita syukuri supaya kita jangan menjadi putus asa. Di sido neng tepatari dahon tuguni hapor syota songo si Musa jono dari mana do Tuhan ipola dipatudo songo namarale-ale. Dan ketika dia meminta Tuhan memberikan, tapi ketika permintaannya juga membahayakan dirinya, Tuhan tidak berikan. Songo nido nak kita dang madokon olo namaradang leanon di Tuhani nata pangidui si Musa pe songonido ape dang mado terputus asa. Selama hidup, selama bernapas, marilah tetap berdoa. Tapi ketika doa terus doa kita itu kita sampaikan sotong tabatasi, Tuhan punya cara, berbagai cara memberikan yang terbaik kepada kita. Odo neng ta'amiton, odo neng tajakon, odo naing tahalason. Unang mamurah-murah kita putus asa. Unang mamurah-murah kita madele. Unang murah-murah kita kecewa. Soto ngadok kita songoni ma jon nau tusi odo pe hupangido la cuelian unang masongoni. Ujono do pe simu satu debata
Alidang duduk imana, percuma kita berteman. Songoni na wajono na hita. Lacolo homangelen unang masongoni. Tapi pasti Tuhan memberikan yang terbaik bagi kita. Ido pos ni rohatta. Alani Tuhamu amanami na nami mingguta info kafi jauh maau. Tajau maimana. Bahasa tajau karena Tuhan adalah sumber berkat bagi kita. Di pasu-pasu Tuhan tamahita madalan yari-yari ni ngoluta. Ketika sesuatu yang mengganjal di hati kita, tapasahak matutu hatta, lomo ni rohana manasaut di ngoluta. Terpasu-pasu mahita. Martangyang mahita. Mauliati ma Tuhan. Disungguli hodo kami marhiti hatam. Asa naing matutu di perdalanan ni ngulu namion. Ho di jolo nami. Sodang hati romi manorangi kami. Unang maluas sami Tuhan. Mardalan khobar tu pikiran nami. Unang maluas sami Tuhan murah-murah madile. Ale patugu maha porsyon nami. Tuturi mahami marhiti todim. Asa marsangap po marhiti perdalanan ni ngulung nami. Nang di tonga-tongan yar saksi taunon. Suang-suangoni di tonga-tongan yak kelas ni roha. Tuhan nami marhiti perminggon nami on hupasahat tami tuho dongan nami na pinasupasum sadat dan buru tunasida keluarga Aldo Siro Ngoringo ina nami buru si majutak. Pasu-pasu matutu poso-poso asa sibur magodang. Songonima keluargana natorasna pasu-pasu asa marhabi suhon manugu-nugu dak dana kitu lomoni roham.